হ্যালো গাইস, আসসালামু আলাইকুম। অনেক দিন পর বাসা থেকে ঘোরার জন্য পারমিশন নিয়ে চলে গেলাম কুমিল্লা ফুটবাড়ি ম্যাজিক প্যারাডাইস এবং কুমিল্লা শালবন বিহারে। যাওয়ার পথে অনেক কিছুই দেখলাম। Napoti chamakonda lubishki shamonatali Adekna potomi abe sakwa bishe monatali Asnapoti chamakonda lubishki shamonatali Adekna potomi abe sakwa bishe monatali Anina nani nina o tanina nina nina o Anina nani nina o tanina nina nina o Go kisigisa ketamodit kisigisa Talima suigo kita Damas bedi gotsunita Anina nani nina o Tanina nina nina o Anina nani nina o Tanina nina nina o Asnapoti chamakonda Lubishki chamonatali Adekna potomi abe sakwa bishe monatali Asnapoti chamakonda Lubishki chamonatali Adekna potomi abe sakwa bishe monatali Anina nani nina o Tanina nina nina o Anina nani nina o Tanina nina nina o Asnapoti chamakonda Lubishki chamonatali Adekna potomi abe sakwa bishe monatali Asnapoti chamakonda Lubishki chamonatali Adekna potomi abe sakwa bishe monatali Anina nani nina o Tanina nina nina o Anina nani nina o Tanina nina nina o Asnapoti chamakonda
ვისკიჩა მონათალი ადეკნა ფოტომი ამე საკვარიშე მონათალი ასტაფოთი ჩამოქონდა ვისკიჩა მონათალი ადეკნა ფოტომი ამე საკვარიშე მონათალი ანანანი ნინაო თანინადინა ნინაო ანანანი ნინაო თანინადინა ნინაო ასტაფოთი ჩამოქონდა ვისკიჩა მონათალი ადეკნა ფოტომი ამე საკვარიშე მონათალი ანანანი ნინაო თანინადინა ნინაო ანანანი ნინაო თანინადინა ნინაო ასტაფოთი ჩამოქონდა ვისკიჩა მონათალი ადეკნა ფოტომი ამე საკვარიშე მონათალი ასტაფოთი ჩამოქონდა ვისკიჩა მონათალი ადეკნა ფოტომი ამე საკვარიშე მონათალი ანანანი ნინაო თანინადინა ნინაო ანანანი ნინაო თანინადინა ნინაო Sigisa, Ketamodit, Sigisa, Of live European curricula is the sharp with ambience of 34 pages. Each arm is about 158 pages long. Being like a pilgrim site of devotion and philosophy, this, the then residential university of 155 chapels, has sprinkled the light of wisdom and education over the ancient state of Shantada. ასტაფოთი ჩამოქონდა ვისკიჩა მონათალი ადეკნა ფოტომი ამე საკვარიშე მონათალი ასტაფოთი ჩამოქონდა ვისკიჩა მონათალი ადეკნა ფოტომი ამე საკვარიშე მონათალი ანანანი ნინაო თანინადინა ნინაო ანანანი ნინაო თანინადინა ნინაო ასტაფოთი ჩამოქონდა ვისკიჩა მონათალი ადეკნა ფოტომი ამე საკვარიშე მონათალი ასტაფოთი ჩამოქონდა ვისკიჩა მონათალი ადეკნა ფოტომი ამე საკვარიშე მონათალი ანანანი ნინაო თანინადინა ნინაო ანანანი ნინაო თანინადინა ნინაო ასტაფოთი ჩამოქონდა ვისკიჩა მონათალი ადეკნა ფოტომი ამე საკვარიშე მონათალი ანანანი ნინაო თანინადინა ნინაო ანანანი ნინაო თანინადინა ნინაო ასტაფოთი ჩამოქონდა ვისკიჩა მონათალი ადეკნა ფოტომი მონათალი ასტაფოთი ჩამოქონდა ვისკიჩა მონათალი ადეკნა ფოტომი ამე საკვარიშე მონათალი ანანანი ნინაო თანინადინა ნინაო ანანანი ნინაო თანინადინა ნინაო Sigisa, Ketamodit, Sigisa, Talimas, Vigopita, Gamas, Gotsvenita, Ananani Ninao, Taninanina Ninao, Ananani Ninao, Taninanina Ninao, Astapoti Chamokonda, Whisky Monatali, Adekna Potomi, Abe Sakoabishe Monatali, Astapoti Chamokonda, Whisky Monatali, Adekna Potomi, Abe Sakoabishe Monatali, Ananani Ninao, Taninanina Ninao, Ananani Ninao, Taninanina Ninao, Astapoti Chamokonda, Whisky Monatali, Adekna Potomi, Abe Sakoabishe Monatali, Astapoti Chamokonda, Whisky Monatali, Adekna Potomi, Abe Sakoabishe Monatali, Ananani Ninao, Taninanina Ninao, Ananani Ninao, Taninanina Ninao, Astapoti Chamokonda, Whisky Monatali, Adekna Potomi, Abe Sakoabishe Monatali, Astapoti Chamokonda, Whisky Monatali, Adekna Potomi, Abe Sakoabishe
wyświeciamo na tali A tak na potami, aby sakoła pisze na tali Ani na na ni ni na o, tani na ni na ni na o Ani na na ni ni na o, tani na ni na ni na o Asla potyczamo konda, ale wyświeciamo na tali A tak na potami আমি রয়েছি হাইওয়ে রাইডার্স চ্যানেলটি ফলো করে সাবস্ক্রাইব করে রাখবেন আর কমেন্ট দিয়ে জানিয়ে রাখবেন দেখুন শালবন বিহারের কাছেই আছে দৃষ্টিনন্দন নবশালবন বিহার বৌদ্ধ মন্দির। প্রায় 2.5 একর জায়গার উপর প্রতিষ্ঠিত নবশালবন বিহারে স্থাপিত 6 টন ওজনের 30 ফুট উচ্চতার বিশাল বৌদ্ধ মূর্তি এখানকার বিশেষ আকর্ষণ। সিংহ, মোটক এবং শৈল্পিক কারুকার্য খচিত মন্দিরে আরও আছে মেডিটেশন সেন্টার, লাইব্রেরি, জাদুঘর, সেমিনার এবং হোস্টেল। নবশালবন বিহারে প্রবেশের জন্য জনপ্রতি টিকিটের মূল্য 20 টাকা। আর যদি সাথে ডিএসএলআর কিংবা ভিডিও ক্যামেরা নিয়ে প্রবেশ করতে চান তবে ডিএসএলআর এর জন্য আপনাকে 50 টাকা এবং ভিডিও ক্যামেরার জন্য 100 টাকা ফি প্রদান করতে হবে।